Di tepi hutan, seekor kucing bernama Luna menemukan burung kecil yang terluka di bawah pohon. Meski lapar, Luna merasa iba dan memutuskan untuk merawat burung itu hingga sembuh. Setiap hari, Luna membawakan biji-bijian dari dapur pemiliknya untuk burung kecil tersebut. Ketika burung itu akhirnya sembuh, ia tidak terbang meninggalkan Luna. Mereka menjadi sahabat yang selalu bersama, bahkan berbagi makanan. Disney mereka menjadi scene dan judel sejauh asli hewan di hutan.